Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Adapun kemudian daripada itu maka berkata hamba yang dhaif, hamba yang lemah, lagi yang amat hina, yaitu Abdurrahman As-Siddiq bin Muhammad Afif Al-Banjari. Ghafarallahu wali walideh. Semoga Allah mengampuninya dan kedua ibu bapaknya dan segala guru-gurunya. Wali masyayikh boleh, wali masyayikhi boleh juga. Jami'il muslimina rabbuhul bari, dan bagi sekalian orang-orang Islam mengampuni juga oleh Tuhannya nang al-bari, maha menciptakan atau mewujudkan semuanya makhluk lah. Manakala hamba bersengatan puas dan jemu melihat dan mendengar dalam berpuluh-puluh tahun keadaan golib, apa golib kebiasaan adat lah, keadaan golib kebiasaan adat manusia di tanah Jawa kita, di Indonesia, di bahasa kita telah masing-masing menuntut ilmu penghabisan dan ilmu kesempurnaan diri dan ilmu perpegangan ketika sakratul maut yang sehabis-habis tinggi tadi. Manakala ditakrir, ditetapkan oleh ulama yang hak Ahlus Sunnah wal Jamaah akan jalan ma'rifat ahli tasawuf yang sebenarnya, yang berasal daripada Al-Quran dan hadis dan ijma ulama. Lengkapnya kan Quran, hadis, ijma, qiyas lah. Maka tiba-tiba jadi ringan kepada mereka itu. Nah, maksud ini bukan menyalahkan orang yang mengaji ilmu kesempurnaan, ilmu handak buli, sekira tahu mati, nah sekira kada hancur, sekira hilang sebagainya. Kesudah-sudahan ilmu tuh lamun disidin kalau tak salah gurunya, itu maksud sidin. Jangan bahapal di sini guru itu tah. Bukan berarti sidin kada ahli di bidang ilmu, kan kada, datu ahlinya. Setengah sebahagian mereka itu berkata, belumlah lagi sampai kepada ilmu yang sebenarnya, masih kulit belum isinya. Bila ada orang mengajarkan, wah belum lagi tuh jar, sebalikan lagi jar, model mahawai, merendahkan itu kada boleh. Orang tasawuf kada kayak itu. Orang marifat pun kada kayak itu termasuk ujub takabur juga itu. Ria kada boleh, pamer kada boleh, sombong kada boleh, ya kalau. Nah, dipadahakannya sebagian mereka itu mendakwa ulama menyembunyikan ilmu nang hak atau nang sebenarnya. Dan yang diajarkan ulama itu amas muda, bukan amas purada. Itu bagi ringan gurunya juga, supirnya juga. Bila gurunya tikas mengaji syariat, syariat itu pembahasannya. Bila gurunya sampai kepada tarikat, hakikat, kawainya maurai. Biar kisah-kisah ilmu nahuha. Kayak guru bahari ya kalau biar bicara fikih, biar bicara nahu, tapi ujung-ujungnya kemarifatullah juga. Misalnya rofa litajarrudihi anin nasibi wal jazimi. Marfu'un, jadi bila orang sudah diangkat itu karena tajarrud, ya kah, daripada nasab dan jazam. Mun ka itibar ka hakikat di sini kada ada lagi makhluk. Nah itu kosong, mahwun, khofa, zahab, apalagi tabaddul, fana fillah. Itu di sini maksudnya marfu. Orang nang tajarrud tadi diangkat. Nah, sedangkan ke dalam mukanya pulang benderanya. Nah, padahal kan ulama menyembunyikan, itu ulama nang ahli syariat aja, fikih aja. Hingga berbagai-bagai perkataan pernyataan mereka itu, dan mereka itu pun senantiasa beredar di keliling segala negeri kita ini mencari-cari ilmu nang hak nang sebenarnya. Hingga akhirnya bertemulah mereka itu dengan orang nang dolun mudilun. Habis kita
seorang nang sesat lagi menyesatakan. Nang kayak apa? Nang menyesatakan itu, nang keluar daripada Islam. Ini habisan lu kisah datun. Ini pengalaman sidin. Ia mengaku mempunyai ilmu nang hak sebenarnya yang tiada pada ulama. Alim kada di sini ulangnya. Dan ia merupakan dirinya ulama nang hak. Lalu inya memadahkan inyalah guru nang hak. Padahal jerdatu bahari urang tu dukun bekedok ulama. Nah itu menghindari wah ini penyalahgunaan kata-kata ulama kah, habib kah, sayyid kah, sultan, syarif menyelomornya di masyarakat lalu orang percaya sakti orang ajar. Sekalinya manabus ini, manabus anu sakian. Rame kalau bahari itu di mata purana hanya ya kalau tangkap urang sudah banyak batianan bibinian bah mengaji. Ada tahu bini kawal, bini jemaah, bini urang nanya karena dekat lawan habaib, dekat lawan ulama, iparan pulang lalu orang tak pandang ke situ, bisa menambahi orang pulang. Lalu sangka ulama, sekalinya mbah dukun. Orang kita naon ini kedok beda kan mana mbah dukun mana ulama asal pina cepet-cepet dibacaan, ada tahu lapas nahu sorobnya ada tahu juga. Percaya tadi. Maka menuntutlah mereka itu kepadanya nang dukun tadi, guru palsu tadi disidin ilmu sir rahasia nang halus-halus dan segala syarat menyarat supaya mendapatkan ilmu itu. Setengah sebagiannya bila nak mengaji lawan unda disidin. Syaratnya kain putih, tikar putih, dan apalagi kambing bujang, kambing putih. Kambing bujang tuh kambing bujang, kambing putih. Ya kalau banyak mana modalnya, intalu 3 rak plong lah, sarak 30 biji ya kalau. Setengah sebagian baras katan. Ayam hirang, ayam hirang tuh orang mengaji nak pendeta. Yang bertawar aja lah, ayam cemene. Dan uang nang tertentu, amploknya 2 miliar, itu kalau. Dan barang sebagainya. Maka diajarkannya oleh guru-guru palsu itu akan ilmu yang tiada muafakat, nang kada cocok mengajar segala guru. Kada muafakat mengajar segala guru palsu. Maksudnya kada cocok lawan Al-Quran dan hadis Nabi. Menyalah tadi. Menyalah. Misalnya Allah Ta'ala kan misalnya menyuruh sembahyang. Ya kalau menyuruh berbuat baik jangan jolim. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaizil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi. Dibaca tiap Jumat tuh. Tuhan tuh menyuruh nang baik kadang kada baik. Ini kada presiden. Bila sudah sampai ke tingkat tinggi ini, maka laku tingkahmu itu kada lain dan kada bukan tasarah bebas haja bujar. Yang nang kada sembahyangan kita. Itu maksud datu tuh kayak itu tah. Menjagakan ilmu nang sasat presiden. Kadang ilmunya bujur aja kada sasat, oknumnya nang sasat. Oknumnya nang memaham nang sasat tadi. Ini maksud datu ini kada menyangka dalam kadalah artinya orang ini karena ini pernah mendengar pengajian ilmu dalam tuh lalunya menjual ilmu dalamnya aja. Supaya artinya bedanya lawan ulama-ulama yang lain. Itu maksud sidin tadi. Sekalinya ujung-ujungnya kada ada lalu menambah akhlak nang baik, malah bakoyo-koyoan, basombong-sombongan. Itu nang dicela maksudnya lah. Setengahnya di sini tapingkuti di dalam diri kita tuh aja. Itu sudah kenal Tuhan di dalam diri kita, merdeka. Ini bahaya di sini nih. Ini bahaya itu nang maksud sidin bisa menyimpang tadi. Sebahagiannya lagi dengan satu kalimat saja seperti taqullah. Apabila mendengar bingkarungan atau cacak, niscaya masuk surga. Ini anu juane
pembodohan umat juga ini. Pokoknya kamu bilangnya tahu takullah. Orang kan ittaqullah ya kalau haqqa tuqa, ampunnya takullah aja dipakainya seperti takullah aja. Nah, bila mendengar bingkarungan masuk surga, bah ini daur juga ini. Apalagi pulang ini ada dulu laporan juga. Napa di daerah Kalteng nang Padang orang mencari emas tuh penarannya. Yang pendulangan emas tuh. Itu ditutup pulang kalau tuh. Kereng pangi kah. Jadi guru aja rame pernah di kampung sana orang mengaji kisah kesebelahan, kisah ilmu dalam, ilmu batin. Jadi tirakatnya anu ritualnya nang guru menghantam obat 10 biji kejar. Anu dextro. Bah itu pulang jemaahnya menghantam juga dextro karena guru jar. Jadi harus menghantam dextro nih supaya lakas kita ke alam sebelah di sini. Nah, itu. Lalu muridnya ke sebelahan habis. Maka dilihati pulang rupuyan giginya habis. Rupanya kekerasan obat tadi itu. Nah, wah ini kan lagi pira-pira ini kecubung pulang nih. Nah kalau sampai bertamu Tuhan makan kacubung bahaya sudah. Itu diwaluhinya juga kita. Nah, lomba hari kacubung itu gasan menumbuk, gasan menubai iwak. Supaya iwak itu nah teler tangguki lagi. Wah ini manusia yang menghantam. Nah, dan apabila hampir sakaratul maut datang pulang malaikat nang ampat dan Nabi Muhammad dan Allah Ta'ala mau banyak benar tangan. Dan ada cahaya nang berdiri tagak ke langit, itu nang kita pingkuti, nah, itu jusiden tuh bisa membingungkan jusiden. Sebahagian. Apabila memakai ilmunya kepada martabat, nah, sampai kepada martabat tawassu, artinya ilmu nang luas dan lapang, maka lapas sembahyang jadi, tidak sembahyang pun jadi. Nah itu jenis makam lapas, jurele makam lapas sebenarnya pas pada kurungan. Nah, dan tidak wajib menuntut ilmu agama yang lainnya daripada amar dan nahi, amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, kayak wudu kayak apa, istinja taharah kayak apa, dagang muamalat kayak apa, umrah haji kayak apa, hukum nikah kayak apa, hukum waris kayak apa. Itu ditinggalkan parina. Betunggal Allah Ta'ala aja parina kada kawa kita. Jadi maksud datu ini komplit mengaji itu komplit. Yaitu syariat, tariqat, hakikat, ma'rifat. Ini jangan dipisah-pisah. Itu maksud Datu Abdurrahman. Sidin kadang menyalahkan aliran Nur Muhammad atau nang kesempurnaan itu ada. Nang salahnya itu sidin dipegang orang nang menyesatakan. Jadi Imam Ghazali kan ilmu itu seperti pisau. Bila dijulunglah untuk sayur bermanfaat atau tukang iwak, ya kada. Tapi bila dijulungan penyamun, perampok, begal, nah, disalahgunakan. Kayak itu juga ilmu marifat ini di sini, ilmu hakikat tuh. Bila salah julung, salah ajarkan, bisa menebas dirinya sendiri tadi, diri kita. Dan jika lo mau sembahyang pun tiada perlu wajib lagi qasad ta'yin. Nah, kan mungkin qasad ta'yin itu pasti ada. Jaka rukun itu kan qauli, qalbi, fi'li, kalau kayak itu juga qasad ta'yin itu kada mungkin bila orang hendak napa-napa kada ada bakal hendak, mesti ada hendak tuh berniat itu qasad. Yang diniatakan misalnya sembahyang ya kalau ta'yin anu ta'arud sembahyangnya misalnya anu isya berapa rakaat 4 itu ta'yin, mungkinlah membuang qasad ta'yin kada mungkin. Cuma qasad ta'yin itu sudah tersurat di lapos, tersirat di lapos usolin itu. Makanya bilangnya mempelajari itu nang Jargul Baharin apa qasdusai muktaranan atau muktaranan BPL nang jurang hadis sunapsikah atau apa tuh inbias kah Jargul Bahar itu. Nanti perlu belajar juga kita ini mulai bawah tuh. Misalnya di sini kada perlu lagi pakai usolian, nah, kada perlu lagi pakai kosotan, langsung aja musyahadah
wujud Allah Ta'ala aja atau cukup panah lawan nur Nabi Muhammad aja bacaannya luput ke anak kadang mau justru orang nang